Jesucristo. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubling mie, king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ing pung pigunaman tamu ngeni, ya pin ing misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Panaligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, Datang kekami ing kayarian, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas me king api ning impyerno, suli mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligad ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, mangapanaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisan ming malalam, dalan keng mangatatangis keni king karinan ning wa. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud a mapamakalulu, o Santang Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubling mebie, pepakit na kekami a blas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauling kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lalu ming akamtan ing pangaku ra, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. James Labadan at Miss Glyza Reyes, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Mister Romel Francisco at Miss Martina Mercado a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Roger Mayol at Miss May Solomon a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Warren Pangilinan at Miss Joan Valencia a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Gary Landelar at Miss Lizelle Balisacan a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Luigi James Go at Miss Rose Ann Singyan a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Andre Vince Lerit at Miss Rona Rose Cabug a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mister Avelino Torres Junior at Miss Catherine Tenorio a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Noel Pacondo at Miss Mary Jane Abidan a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister John Trixian Ferrer at Miss Marjorie Macarisas a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister David Roque at Miss Jessica Tolentino a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Jason Cadiang at Miss Carmina Alurmo a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Roland Dalubatan at Miss Anacel Salonga a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Reggie David at Miss Gina San Diego a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Danilo Tolentino at Miss Sonia Evaristo a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakda lang kasal king March 1, 2025 a maganap keti king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Mister Jomar Gomez a manuknangan Houseland, Mexico, Pampanga, at Miss May Ann Regala a manuknangan Santa Teresita, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king February 21, 2025 a maganap king Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando, Pampanga. Mister John Angelo Malyari a manuknangan Sasmuan, Pampanga, at Miss Janine P. Layug a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king February 20, 2025 a maganap king La Consolacion Parish, San Isidro, Guagua, Pampanga. Mister Mel Cedric Marin a manuknangan Houseland, Mexico, Pampanga, at Miss Aloha Sudaria a manuknangan Paniqui, Tarlac, makatakdang kasal king March 30, 2025 a maganap king Sacred Heart Parish, Telabastagan, City of San Fernando, Pampanga. Mister Harold Danes Alumia a manuknangan Carmona, Cavite, at Miss Eliza Marie Quizon a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king March 16, 2025 a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pu salamat. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, at ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Annalisa and Edsel Villapando, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Mr. and Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Miss Virginia Luge, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regara, Mr. and Mrs. Enrico Morales, Rosan Santos, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak at Alicia Samia. Para king 70th birthday nang Hector Galura Sr. Makanyan mu naman king birthday da ri Sylvia Pingul at Rose Virgines. King successful operation nang Carolina Manalese. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na i Victoria Gaza king kayang first year death anniversary, Marvin Gulapa, 9 days, at Gregorio Morales, 40 days. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Sr., Edwin, Aguinaldo, Jose, Angel, Alan, Adela, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Alfredo, Rosalina, Trinidad, Leopoldo, Basilio, Horacio, Maria Magdalena, Hernold, Antonio, Generoso, Villamor, Marcial, Emerenciana, Jaime, Carmelita, Carlito, Dante, Michael, Danilo, Chubi, Roberto, Raymond, Virgilio Sr., Benjamin, Faustina, Remilio, Jesus, Homer, Nor, Virginia, Melencio, Dalmacio, Mariana, Antonina, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting kanam nang Domingo ning karaniwan a panaun, mitmung tula at kapurian a pagmasusian iting banal a Eukaristia. Kaniting misa, kikilalanan tamu king ing Ginu, alub na namu maging sagana ing bie tamu. Pero, mingat tamu, potang pangasagana, muli king ala. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pu at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, ing malugud nang tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau kang Jesucristo at binayu na ing kasalesayan ning ketawan kapamilatan ning kautusan na king ganap a lugud. Kabiasnan ning pamanupad king keyang kautusan at iyatad ing kekang kaligtasan angga karing sikote ning yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang sasabi ning Ginu, isumpa ke ing ninumang taung manalig king kalupa nang tau, king sikanan ning kalupa nang tau. Mengari ya king mababang tanaman king disyerto, a tutubu king malanging kaparangan, king gabun a malat, a alang bitasang tutubung tanaman, alang bitasang kayapan a mapalyari keya. Dapot panuanan ke ing taung manalig king Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele na ning batis, at miraras la king danum ding wakat na. E ya tatakut potang ing kaleldo daratang, uling manatili lang sagiwa ring bulung na. E ya maliligalig neng e mumuran. Manatili ya pa muring mamunga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, mapalad la ring taung manalig king Ginu. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Mapalad ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e ya makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keyang iyagkas aldo o bengi man. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipayid-payid na ning angin. Potang datang ing pamanukum, ding mangarawak a tau, mitalakad ali la, ni retang makasalanan king katipunan da ring makatuliran. Mapalad la ring taung manalig king Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, anti na ning kekaming panaral ya i Kristo a sinubling mebie, makananu rang asabi ring mapilan kekayu king ding mete e la subling mie? Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekayung kasalpantayanan alang kabaldugan, at atyu ko pa king pamikasala. Mangabaldugan mu naman king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la miligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para mu king bie iti, itamu ring taung dapat kalunusan dili keti king yatu. Dapot ing katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete, subli la namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tumula kayu at magsaya, maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kinuldas ya i Jesus king talimunduk kayabe ra ring keyang alagad. Miras ya king kapatagan at disnan na la karin ding dakal karing alagad na. Atilu naman karin ding dakal a taung menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, ding aduang siudad king bebe ning dayat malat. Linawe na lang Jesus ding keyang alagad at ngana, Mapalad kayu ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Mapalad kayu ikayung danupan ngeni, uling pakabsian na kayu. Mapalad kayu ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu nung pikakasaman da kayu, sasakwil at pamakarinayan at panyabyanan marok uli ning Anak ning Tau. Tumula kayu, potang mapalyari na itang at magsaya kayu, uling maragul ing ablas a makapanaya kekayu karin banua. Makanyan kabud ing depatan ring karelang pipumpunan karing karelang propeta. Dapot kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni, tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu ikayung ating labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu ikayung sasagakgak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. O, lupa ku pang masakit kaku. Ulitan ke, mayap a yabak pu kekayu ngan. Yan. Atin kung kutang, Diang balu ku ne pu ing pakibat, kutnan da kayu, nanung mas buri yu? Ala o sagana? Ko plastik. O, o, o. Siyempre, bisa tamu ketang sagana, ne pu. Limbawa, punta ka palengki, o kaya sinake kang rakal nga mu. Anyang gumau ka keng kekang bulsa, alang laman. E ka pu magnerbyos, e ka mitakutan. Potang ala, makatakut, makanerbyos, e makanyan. Nung alimbawa, mangan na pu, ngara keng paring mataba, biklat ne ing rice cooker. Ala yang laman, Ginu ku. Biklat ne ing kaserola. Ala ya namang laman, pemuklat ne ing e gana-gana. Ala ngan. Kanta ne pu magrumentadu ing paring mataba, ne pu. Ustung ala yang apangan. Kaluguran kung kapatad, simple mu, keta kang sagana, nanan mu ing ala. Agyang naman ing Apung Ginu, yan ing buri na para kekatamu, ing bie maging labis-labis kekatamu. Na ing bie tamu, we live our lives to the fullest. Pero, ngana kening ebanghelyo, mingat kayu. Uling potang ngana, masyadu kong misane king atin. Potang masyadu kong misane king dakal. Potang masyadu kong misane ketang kampante na kayu uling atyu na ngan kekayu. At ala na kang pamangailangan pa. Muna, keng Apung Ginu. Kadua, ala na kang pamangailangan a pamakipagkapwa tau kareng aliwa. Anya pin, mimingat ka. Kasi pu lawen me, ing taung ala, malyari yang pagkalubanan. Ing taung danupan, halimbawa, malyari yang pakabsian. Pero kutnan da kayu, itang kapapangan mu, anak kang kabsing-kabse, aparanup da ka? Ay, kasakit, ne pu, nya ning kaya, balu nang gawan mu. Lumakad ka, Diyos ko, agisangan me ngan ing mabilug a patio, durut-durut na ka, pero singap-singap ka pa mu rin, "Aray kabsi ko, aray kabsi ko," nga me, balu makananu meng pababan. Pero ing danupan, pepakan me, mabilis. Atin yang agawa. Nya pin ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Aliwa mu itang atin na ka, nune neng kai itang kayatinan mu, kailangan idake kareng aliwa. O yan ing hamun na ning Apung Ginu, nya, mimingat kayu ikayung atyu keng sagana. Kasi, neng kai, atyu na ka keng sagana, mantun ka pa. E wari pu itang Kapampangan atin ta pung aus kanyan. Potang alimbawa, sinabi ra keka, "Ala kang pikabsian," ngara. O, makalawe na ku na naman kanaku. Pero so sinabi rang ala kang pikabsian, atin ya pung presupposition. Nanu ita? Mabsi na ka. Anya pin, nung bisa ka pa, nanu sasabian da reng matua? Ini naman, katalik na nang mengan nandin, ot ala yang pikabsian. Buri sabian, mabsi na ka, pero bisa ka pang mangan, ne pu, e wari, gluttony yan, ngara, kasalanan. O, ita pu ing problema karen. Anya pin ing taung alang pikabsian, ya pin ing taung matako. Makalawe na ku na naman, pero pitnan taya pu, ining amanu ngeni, matako. Matako. Ne? Ali, buri sabian na, ikayu, aliwa ku buri sabian, e. Pane mu mung pi-please, pane mu mung didinan pansin, ing mata ku. Itang what will satisfy my eyes. Mata ku, ne? Na ini kaku, ini kaku, ngana, ini kaku. Balamu mu, you always want to please your eyes. Na ing e gana-gana, kaku. Ing akakit ku, ing e gana-ganang atyu ken, kaku, mata ku, ne pu. E, o yan ing amanuan na. Nya neng kai pu, e wari atin ta pang metung na namang kasabian keng Kapampangan, e ka masaklo mata. Nanu naman ing buring sabian niyan? Atin ne namang presupposition. Atin na kaya e. Pero buri me pa itang kaya. Buri me naman itang kaya. Buri me naman itang kaya. Ampo itang kaya. Nanung buri nang sabian? Atin na ka, e ka pa makukuntentu. Ing buri mu, akwa me pa ita, akwa me pa ita, akwa me pa ita, akwa me pa ita. Masaklo mata. Kaluguran kung kapatad, o yan ing paganakan na ning Apung Ginu. Mimingat ka. Wa, ing Apung Ginu, pagkalub na keka ing bie labis-labis, ing bie sagana. Pero sana, kilalanan mu kaninu ngan ibat yan. O yan pu ing kanwanan a tinggap da deng ala. Kasi usung tinanggap la, salamat pu Ginu, ngara, ne pu. Potang tinanggap la, potang kinabsi la, balu ra ini e karela, nune menibatan keng Apung Ginu. That God has a special place in their hearts, in their lives. Pero potang sagana ing bie, neng kay ditak-ditak, milelele, milalako, milalako ya papil ing Apung Ginu keng bie mu. O ita ing buri nang dinan tang maragul pansin ning Apung Ginu. Anya pin pu e wari, nung balikan taya ing dalit a pakibat, media, sopan yu ku, kabit ye keng flash ye pu, nang sinabi na ning dalit a pakibat, mapalad la ring taung manalig king Ginu. At keraklan kareng manalig king Ginu detang ala. Neng kaisung sagana na ka, manalig na ka mu keng sarili mu, keng bandi mu, keng kwalta mu, keng kabsi mu. O yan ing pagbabala na ning Apung Ginu kekatamu. Uling potang ngana keng katataulian, ing taung sagana, uli na ning kasaklo na mata, muli yang ala. Pero ing taung ala king lugud at pakalulu na ning Apung Ginu, yang muling sagana. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Mapalad tamu nung makapakisanmetung tamu karing pakamalan nang diling Jesus. Makisanmetung ta karela king kekatang pamibiebie, at kabang ngata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang kalulu, karing alang kualta, ding alang kapanintunan, ding mipagkaitan king karelang kalayan. Aduan ta king lipunan tanggapan na la antimo nung makananu lang matulang matanggap king kayarian. Nya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang daranup, danupan king pamangan, karing kakaluguran, king katuliran, king kayapan. Mawad ta karelang lugal king dulang da ring tau, antimo nung makananung lukluk king dulang ning Ginu. Nya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing tatangis, ding digpan king sakit, king alang palad, ding miyalap pamanalipusta. Aduan tamu king kapara rang tau, dinan dong sangkan tumula, antimo ing pengaku nang Jesus karela. Nya tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing pikakasaman, ding taung mababa antas a pamibiebie, ding ating kapansanan, ding taung alang alaga, aduan tamung tanggapan no ning balang metung, antimong makananu mung gelangan Kristo, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king karinan nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Ibpa, ipayabut mung tanggapan mi ya ing metung at metung kekami, at tairan mu kami king ligaya ning kekang kayarian, ban mibie-bie king lugud mu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Linisan na ke sana tibayu at tairan painturu king alang angga ming kayablasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatsu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu. Bilang mumunang bunga a babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilanman. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pagbalik mu, kekami yang maligaya. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Ngeni pu, anting anak nang pakamalan ning Ibpa, manalangin tamu king panalangin tiru ning Ginu. Nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pagkaluban mu keng pamangan ibat banua, parati ke sanang mitmung danup manaya king tinape ning bie. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu, dintang ne naman ing katlung Domingo, third Sunday of February. Panyawad ta pung kasaupan para pu king kekatang arkidiosesis, yapin pu ing Archdiocesan Second Collection, yapin pu ing, e ku magkamali, February is the International Day of the Sick. Karen ya pung masakit ing kekatamu pung kasaupan para ngening Domingo. Mapilan pa pung announcements. Kapabaluan pu. Mumuna, deng makatuki, ila ring schedule tamu para king apaning pastol ngening paruminggu. February 16 to 17, Pastulan ning Duat, Block 134 to 135. February 17 to 18, Pastulan ning Santa Ines, Block 151, Lot 2. February 18 to 19, Pastulan ning San Vicente, Block 113 to 114. February 19 to 20, Pastulan ning Potrero, Block 107 to 108. February 20 to 21, Pastulan ning San Antonio, Block 117 to 118. Kadua pu, deng makatuki, ila naman pu reng schedule tamu para king parish anniversary renewal and induction of new members. Keng February 23, Sunday, at 6 a.m., Catholic Women's League. 8 a.m., Divina Pastora Chamber Choir at Media Ministry. Kaybat pu ning alas 8 ning misa, mika motorcade pu a panimunan da reng EMDC. At 4 p.m., Saint William's Choir, and at 5:30 p.m., Good Shepherd Parish Choir. Katlu pu, kasalukuyan pu atyu ya ing Birhen Manaoag king metung nang sakup a bisitas ning kekatang parokya, ing San Antonio de Padua Chapel, king Baryo Bulaon. Manatili ya pu karin anggang Miyerkules, February 19. Makabuklat ya pu ing bisitas manibat alas 7 ning abak anggang alas 10 ning bengi. Ding makatuki pu ila ring schedule da ring misa. February 16, Domingo, 6:30 p.m. February 17, Monday, 6 p.m. February 18, Tuesday, 6 p.m. February 19, yapin pu ing misa despedida at 5 p.m. At kayari na pu ning misa despedida, miyuli neng pasibayu Pangasinan ing Birhen. Ken naman pung daratang a February 25, Piestang Dila, mika novena pu balang alas 3 ning gatpanapun, at iti pung novena magumpisa ne pota. Ing pung Lingap Bacolod Kapampangan Crusade, mika 47th Annual Spiritual Renewal ya pu, keng February 22, 2025, ita pung 7:30 ning abak, at iti pu maganap keti king Good Shepherd Parish Church, Bulaon Resettlement Center, City of San Fernando, Pampanga. Ngeni naman pu ibie ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending January 31, 2025. Oreni pu reng income tamu which were derived from mass collections, 171,591 pesos. Mass intentions, 36,300 pesos. Baptism, 31,700 pesos. Canonical documents, 2,000 pesos. Mortuary, 14,000 pesos. Office donations, 7,727 pesos and 30 centavos. Online donations, 4,020 pesos, giving us a gross income for the month of January amounting to 267,338 pesos and 30 centavos. O reni naman pu ring kekatamung meging operation and parish rectory related expenses. Ing pung operational expenses subtotal tamu is 79,000, at ing namang kekatamung parish rectory related expenses subtotal is 61,328 pesos and 75 centavos, giving us a total expenses of 140,328 pesos and 75 centavos. Deni pu ma-less la from our gross income, giving us an excess from income over expenses amounting to 127,009 pesos and 55 centavos. Nung nukarin pu ing 50% will be the share for parish fund, and the another 50% will be the share for parish priest discretionary fund. At ita pung 50% a ita is 63,504 pesos and 78 centavos. Munta ta naman pu kareng kekatamung parish funds. Our parish funds available as of December 31, 2024 is 222,787 pesos and 93 centavos. Oneng mikapigastusan tamu pung 74,005 pesos. Deni pu ma-less la from our parish funds, giving us the fund balance of 148,782 pesos and 93 centavos. Ngeni pu i-add ta la reni, PFC donation of 1,805 pesos, plus our 50% share for parish funds, which is 63,504 pesos and 78 centavos. So that our total funds available as of January 31, 2025 is 214,092 pesos and 71 centavos. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Mic test. Bang ata mu pu malino, deni pu kanyang kekatang funds a reni, as much as we can, medyu si-save ta na la, ne pu. As much as possible sana, e no makaing matagin, para pu ketang balu yu na, ketang tutuking pari, ba no andasnan kekatamu. O makananu pu ing kekatamung gastus for parish anniversary. Deni pin pu, ila ring kekatamung susuportan. Den pung proceeds da reng t-shirts, proceeds da pu reng tarpaulins, proceeds da pu reng, na ipag metong, retang images, ne pu, ila pu reng panikuanan tamu sana, maragul yang bagya, ing maging income tamu, bang kanita, it will, balamu, sustain ini pung kekatamung pigastusan para kening 30th parish anniversary nya. Sana pu, suportan ta la rening kekatamu pung tokens, memorabilia for the 30th anniversary na ning parokya. Kareta naman pung street masses keng pastulan, deta pung o-offer tamung envelopes, pane ku sabyan, e la pu munta reta keng paring mataba. Nune munta la pu reta kanyan, for our first quarter ayuda, pamanyaup kareng kapatad tang mangailangan. E wari pu four times a year, quarterly, mamie tamu pu kareng kekatang adopted families, ampo reng selected families a sosopan tamu. First, yapin pu ing March, during our anniversary. Second, June, during the Feast of the Sacred Heart. Third, September, birthday ng Mama Mary, ne pu. And our last, ing bobongga tamu, ya pin pu itang Secret Santa. Ya pin pu, salamat king pamanyuporta at pamakisanmetung kareng miyayaliwa tang activities. For this week mu pu, ala pang misa kanyang Wednesdays and Fridays keni parokya. Instead pu, kareng tang pastulan, magmisa kanyan kareng street masses. So, pakibalitan taya na la mu pu nung nanu la reng misa tamu, aldo-aldo pu ing misa. At nung e kayu mekasimba karin, at 6 o'clock pu ating misa king baryu, atyu pu karin ing Our Lady of Manaoag. Meko ya man keni parokya, pero maklilipat ya mu pu king metung kareng bisitas tamu, king bisitas na ning San Antonio de Padua. Napun, mebindisyun ne pu ing kapilya. Nya kareng pung kaparokya tamu king San Antonio de Padua, ning Barangay Bulaon, dakal mayap a oras pu kekayu. Palakpakan tala pu reng kaparokya ta karin. Binindisyunan ne pu ning kekatamung kagalang-galang a Arsobispo, Florentino Apung Dong Lavarias, napun pung gatpanapun. Talakad ta pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.